Kua tū motuhake atu Te Wānanga o Raukawa i te Karauna whai muri i te whakamanatanga o tētahi ture e tuku ana kia riro i te iwi te mana whakahaere i te wānanga Māori. Ko te wānanga nei i Ōtaki te tuatahi o ngā kuratini Māori o te motu, hoi he nui ana whakahaerenga me whakaae rawa e te kāwanatanga. I āianei nā, kua tukuna kētia te mana whakahaere ki ngā iwi e toru Nā rātou te wānanga nei i whakatū. Kei a Regan Paranihi ngā whakamahuki. E tū motuhake ana tēnei whare wānanga Māori. Kua motu ngā here a te Karauna. Ko te mana nui mō Te Wānanga o Raukawa ināianei ka noho ki ngā iwi e toru nāna tō tātou wānanga i whakatū. Nō te tau 1993, pūmautia ai tēnei kaupapa hei whare wānanga i raro i te tawharautanga o te Karauna, ā, ko tā Mereana Selby, kua roa rātou e moe hewa ana i tēnei āhuatanga. Te nui o ngā tohe ki te Karauna, me te mōhio anō hoki, ā, Kāre mātou tino pirangi kia kīia ko te Karauna te rangatira. E whai ana tēnei i te wāhinga o tētehi ture hou. I pāhingia tētehi ture hou e te kāwanatanga o mua, e kīia nei ko Te Wānanga o Raukawa ka tū motuhake ināianei, ko te rangatira te mana, ko Te Ati Awa, ko Ngāti Raukawa, ko Ngāti Toa rangatira. I whakatūria te wānanga nei hei whakarauora i te reo Māori ki roto i ngā whakatipuranga o ngā iwi e toru, ā, nā ngā kaupapa here a te kāwanatanga hou e rongo ana te wānanga nei i te āmaimai. Pēhi anō i a mātou i te wā kei te tīmata te piki haere o te reo, te whakarauora haere o te reo, ko te mahara nui ka tahuritia tērā āhuatanga. Hoi anō, me he take kia whawhai, Ka whawhai. Nō tērā mutunga wiki, tū ai te rā whakapūmau matua i roto i te hītōria o te whare wānanga nei. Me te aha, ko tā Selby, e mārakerake ana te kite e ora ana te kaupapa o roto i a Ngāi Māori. Regan Paranihi, Te Karere.